Maian ong·jok. Dakpile jam ong·aha nibo ino maiaba ong·a, accident ong·jokma, saoban maikoba dakjokma, agana an·changja chingade. Namkanggipakode. Block jam ong·jok, rama jolgimin. Re·japbo mo chinga da·ode Krishna re·ange ripengrang, anga man·a dipet video-ko mesokatna jotton ka·gen, na·simangna angni video-rangko ka·sapae chakchike nisoaibo bilongen an·senga chingni donggipa biaprangde. Ian re·jap dal·gipako chinga done re·bajok, da·ode chinga iako re·ange Singimari re·jap inggipako chinga done re·baha. Da·ode iachide Krishna man·amo. Io, maiba, maini agana, ia Krishna Beldakat mo. Iachide ia patal a·pal nalsachi, a·sari nalsachide. Dakeming chinga da·o Krishnachi re·angenga. Re·angon ramaon dakgipa on·sotrongko chagrongna nangahamo. Hai, ripengrang niangaibone. Anga ianiko cream ra·angamo, mijalo cream ra·angachim, dakeming namja, da·o return ra·bapila anga, maidake ong·gen, unigimin return ra·bapila, jerangan cream ra·na sika bilongen ga·su ga·su cream-rang donga, ia bag-rang, perfume-rang donga, maidakgipa perfume-rangko nangamo, bilongen ga·sua dokan, ia Krishnao re·bagenchim ong·ode man·genmo, ganani, chinani, gimikan donga, ia flower-rangba donga. Flower ga·su ga·su dongamo. Iarangko ra·na sikenchim ong·ode re·babo, ra·aibo. Sila bilongen nama, da·o anga change ka·enga, cream change ka·eming anga da·o re·pilgen, dopilna re·na nangkengamo. Ia face wash, mai straightener nanga, mai nanga, gimik donga iano. Ia flower-rangkoba man·gen. বেয়া হৈছে নেকি? চব বেয়া হৈছে। অ। বেয়া হৈছে, চব বেয়া হৈছে। মানে, বেয়া হৈছে বোলে। তেনেহ'লে পইচাটো ৰিটাৰ্ণ পাবি ন? Poisakoba return on·pilgenna, da·ode ia cream-rangde gimikan namjaha. Anga mijal nokchi ra·angesa iako kulie nia, kulie niani ja·manon dakpile namjamo, maigen ong·gen uko anga bia return ra·babo ine aganaia, return ra·babo inani gimin anga da·o return ra·baa, da·ode tangka return man·gen angade. Dakemingna ianibomo flower-rang ga·su ga·su donga, jerangan ra·na sikachim bag-rangba sila sila donga, re·babo ra·aibo ladies-rangni khali khali ladies-ni. বেয়া হৈ গৈছে বোলে। এতিয়া কিবা পইচাটো ৰিটাৰ্ণ পাব। আৰু কিবা ল'ব নেকি বস্তু? মই আজি নলওঁ দে। হা? আহা, নালাগে আজি। বস্তু নালাগে? Dakgiparang dongamo. Ripengrang jerangan ia lip maiagana lip balm-rangba dongamo, sila sila. Khali me·chikrangni. আপুনি আনিব। Me·chikrangni cream rara. Khali. Aise no? পইচা ৰিটাৰ্ণ পাইছে অ' মোৰ। মোৰ কিবা পইচা এটা ৰিটাৰ্ণ পালোঁ অ'। হ'ব দে নহ'লে, যাওঁ হা। Thank you. Man·a dipete na·simangna dukna re·ang jotton ka·gen, angni bank account namjaha, uko anga da·o tarina re·angna am·engamo. Account-ni gimin a·sel anga dakpile kosto ong·enga, uni gimin anga bilongen duk man·a. Ripengrang, da·o anga nona re·ang man·jokon na·songna mesokatangna jotton ka·gen. Sokbajok ia bank, State Bank-ona anga dutneona sokbajok, da·ode iko anga form-ko joma ka·na nangenga, napangna nangamo, dakemingna napango mai ong·a, nina, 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 kantirangko. SBI bank-ode kam ong·manahamo, da·alan angni passbook-rangko anga gimikko name tarina man·aha, kusi ong·bea, dakemingna da·ode anga nokchi re·pilna am·enga. Nokchi re·ade ong·kujawa, da·o chinga bajar koros ka·genmo, anga cholarang ra·gen, shopping ka·genmo, chola ba·ra ra·na am·enga, da·o ia chipak re·anggen chinga Guwahati Road-chi da·o anga re·anggenmo. Dakemang je bajaro dokano marketo napa anga uko nimesoatna joton ka·gen ripengrang.